sifikile sibusi sempilweni yami baba
ngibingelele bonke abazalwane ekuseni ikakhulukazi umuzi wasekhaya entabeni yaseZiyoni. Sitholile iphepha sithi sifika kwamaswazi nathi asilethe nje bona lo mnikelo usisho ukuthi sizwile bathi khona bashadayo la. Bathi le Bible ngizaqela kulabashadayo uqela bangilalele kahle. Akukho idivorce eBhayibhelini. Akusisezona ngasalwane. Ayikho idivorce. Mama uyawunamathela njalo umhlonipho umyeni wakho. Inkonzo kaMama iphelelisiwe ekuhlonipheni ngoba lithi mama uyathoba. Babe besebenza njalo uyathanda ngithi. Ngicela ukuthi babe besuyamthanda mama bese uyathoba. Izehlukaniso yini? Ufa ningasihloleli bazalwane, ningasihloleli bese nasilandela. Beve usendivorce. Ngakapheli lenyanga sevese divorce unenge lapha emzini wasekhaya seZiyoni lokho siyacela bazalwane ngakwenzi lokho shado uNkulunkulu ngabusisa umshado wenu amen. Nkosi ngiza kuwe
hambiso kwakho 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 endleleni yakho yokukholwa mangishintsha ukwenza mangishintsha ukwenza hambiso kwakho look at the true worshipers of God. Siyabonga bazalwane uma niphuma lapha emnyango esandleni senu sesinqele bazalwane indlu lengakhona amen. Basasonzela nje bazalwane bethu the true worshipers phakathi kwelivini xoxa nomholi umkhwanase amen. Ngithi maye you are a good example kuziyoni wethu amen bazalwane. Leviki eliphelile silapha enzaweni elikazi uphi bishop amen amen. Leviki eliphelile silapha elikazi bazalwane. Labazalwane laba bapha umholi imotera lensha amen, a brand new car amen. Manje ngizibashayela entandla bazalwane sasibonele ngesihle amen.